õhtust! Tallinna uudised teevad tagasivaate teisipäeva 12. oktoobri päevasündmustele. Voodikohad Tallinna haiglates täituvad koroonahaigetega. Haiglad on väga lähedal plaanilise ravi piiramisele. Me oleme nakkuskliinikus voodikohti juurde teinud COVID-haigetele ja ega siis ainult voodiravi, ikka personal peab olema. Tallinn sai tunnustatud eduka Roosalindi kampaania läbiviimise eest. Mul on nii vahva, kui ma tulen lasteaeda, siis mina saan mängida sõpradega. Ajal, mille elektrihind on teinud hüppelise tõusu, tuleks üle vaadata toimetuleku piiri määr ning kas see katab raskustesse sattunud inimeste tegelikke vajadusi, leiab Tallinna abilinnapea Bettina Peškina. Selle sisulise kirja saatis abilinnapeaga sotsiaalkaitseminister Signe Riisalole. Toimetuleku piir on kehtestatud viimati 2019. aasta riigieelarves ja see on pere ainsale või esimesele liikmele 150 eurot. Kui me mõtleme sellele, et statistika ameti andmetel maksab meid minimaalne toidukorv 105 eurot kuus, aga isegi arvestades seda summad jääb inimesele kõigeks muuks kätte 645 eurot. Ja sellest muidugi ei piisa ja kui me mõtleme praegu elektrienergia hindade kasvule, mis mõjutab ju tegelikult kõiki eluvaldkondi, siis toimetuleku piir on lihtsalt ajast maas. Kui Tallinnas oli 2020. aasta esimese 9 kuu toimetuleku toetustele makstava eelarve kulu pisut alla 2,9 miljoni euro, siis 2021. aasta sama perioodi kulu oli 3,5 miljonit eurot. Ehk toetusi on sel aastal makstud 600 000 euro võrra rohkem. Kuigi sel perioodil eelkõige on kasv olnud tõenäoliselt seoses COVID-ist tingitud piirangutega, et siis esimene pool aasta veel elektrihinna mõju, kui viimasel ajal aktuaalsed teemat nagu vaadata, siis tõenäoliselt siis veel seda mõju ei olnud, et tolle hetkel elektrihinna mõju veel ei avaldunud. Saadi lisab, et esimesed järeldused kaasi ja elektrihinna mõjust inimeste rahakotile saab teha paari kuu pärast oktoobri ja novembri taotluste põhjal. Toimetuleku raskustesse sattunud elanikele maksab aga Tallinn toimetuleku toetusele lisaks ka sisetulekus sõltuvad toetust. Seda on õigus taotleda olukorras, kus inimese sissetulek on alla palga alammäära ehk alla 584 eurot ja iga järgmise pereliikme kohta ümmarguselt 467 eurot. Toetuse suurus on siis täisealise inimese kohta 250 eurot aastas ja lapse kohta 350, mida on siis võimalik sissetulekusel toetuse maksta. Alati on seal ka põhjendatud juhtude võimalik teha kaalutud otsusena, näiteks siis ka suuremas määras vajadusel, kui see on põhjendatud toetust maksta. Tallinn on jälle ühe tiitli võrra rikkam. Täna anti Tallinnale üle Euroopa Roosalinna tiitel eduka rinnavähi ennetuskampaania läbiviimise eest. Pink City tiitel antakse välja rahvusvahelise rinnavähi teadlikkuse tõstmise kuu raames, mil 32 Euroopa riigis viidi läbi Roosalindi jooks. MTÜ Elu nimel juhatuse esimees Reio Vilipuu andis tiitli üle Tallinna linnale tänuks selle eest, et linn mõtleb kaasa ja toetab terviseprojekte, mis on suunatud just rinnavähi ennetuse ja teadlikkuse tõstmiseks. Roosalinna sertifikaat tegelikult ei näita ja ei ütle tegelikult midagi veel eestlastele, aga mida ta hakkab ütlema on need inimesed, kes väljaspool Eestit tulevad, siia saavad kohe aru, et tegemist on siis linnaga, kes panustanud on oktoobrikuus, kui on rinnavähi teadlikkuse kuus, on panustanud siis kas siis mingi projekti või Roosalindi jooksu toetamisega rinnavähi teadlikkuse tõstmisse. Rinnavähki haigestub statistika järgi iga kaheksas naine ning Eestis diagnoositakse igal aastal umbes 800 rinnavähi juhtu. 2018. aastal said sellise diagnoosi 836 naist ja 4 meest. Eks meil on siin ühine eesmärk, rahva tervis. Ja rinnavähk on kahjuks kõige levinum pahaloomulik kasvaja naiste seas Eestis, aga rinnavähk esineb ka meestel tegelikult. Siin kohal ma julgustan jälgida oma tervist ja kasutada neid võimalusi, mis selle haiguse ennetamiseks on kätte saadavad. Ka
Kõige meelsamini osalesid eelmisel aastal esmakordselt sõeluuringusse kutsutud 50-aastased naised ja nende osalusprotsent oli 55,8. Mina ütleksin kohe, et üks kõige suurem töö on rääkimine. Aga ma võin öelda, et ma enda naabrinaine tänu meie Roosalindi jooksule läks enne 50. eluaastat skriiningusse. Ehk siis minu arust on see ka täitsa hea näitaja. Et sa ei oota ära oma kutset 50, vaid ta oli juba täitsa 48 aastat. Vana ja läks skriiningusse. Tulemus oli positiivne, ta on terve. Igapäevased koroona nakatumisnumbrid on taas kevadisele tasemele jõudnud ja stabiliseerumise märke ei ole. 79 omavalitsuse hulgas on Tallinn oma nakatumisnäitajatega 100 elaniku kohta 56. Positsioonil, kuid nakatumine on pidevas tõusus. Kõige hirmutavam trend on haiglakohtade ülikiire täitumine, mis võib peatselt viia plaanilise ravi kokkutõmbamiseni ning see mõjutab meid veel aastaid. Lääne-Tallinna keskhaigla koroonaosakonnas on täitunud juba 57 kohta, Ida-Tallinna keskhaiglas 25 kohta ning nädala lõpus avab koroonaosakonnaga regionaalhaigla. Plaanilise ravi kokkutõmbamise osas oleme hästi kriitilise piiri peal, sest me peame meie personali suunama COVID-haigete ravimiseks. Me oleme nakkuskliinikus voodikohti juurde teinud COVID-haigetele. Ega siis ainult voodiravi, ikka personal peab olema. Peamiseks probleemiks ongi just valdkonnad, mille teenuseid peab inimestel avatuna hoidma nagu tervishoid ja haridus. Paraku on üheks suureks murekohaks ka nakatumine koolides. Kui eelmine nädal oli koolikoldeid 24, siis praegult on neid juba 10 tükki rohkem. Me oleme ületanud 30 piiri ja see järjest kasvab. Olukord on keeruline ja seetõttu oleme me praegult väga aktiivselt otsimas ka tervishoiu teenuse partnerit, kes tuleks meile kiiresti tegema õpetajatele nii-öelda tõhustustoose, kolmandaid doose. Viimased nädalad on Tallinna haiglatesse toonud rohkem koroonahaigeid, kui neid välja kirjutada saab. Suur enamus neist vaktsineerimata patsiendid. Kuigi nakatumiste arv viib meid piirangute kehtestamisel aina lähemale, on neistki kasu vaid lühikest aega. Ega see iseenesest ei taandu, see viiruse levik. Kui me mitte midagi ei tee, siis sellest viirusest võituga ei saa. Väga tabavalt on näiteks ka professor Merits öelnud, et need inimesed, kes on vaktsineerimata, nemad on nagu tootearenduskeskused viirusele. Ehk et on nakatuvad, nende pinnal saab viirus uut hoogu, uut värvi ja niimoodi me selles rattas püsime. Ainus viis ühiskonda avatuna hoida, plaanilist ravi jätkata ning üheskoos korona seljatada on põhjanaabrite eeskuju võtta ja vaktsineerimishõlmatust kordades suurendada. Valimisnädala teine päev on käes ja kõik hääleõiguslikud valijad on oodatud valimiskastide juurde. Kuni neljapäevani saavad eestimaalased hääletada ükskõik millises valimisjaoskonnas. Tallinnas on selliseid jaoskondi 31. Lisaks siseruumides avatud jaoskondadele saab hääletada ka välitingimustes telkidesse rajatud valimisjaoskondades. Üheski valimisjaoskonnas ei küsita kelleltki COVID-passi ja kelleltki ei nõuta ka koronatesti tulemust. Reedest kuni pühapäevani saab valida oma linnaosas ning siis võib hääletada ükskõik millises antud linnaosas tegutsevas valimisjaoskonnas. Valimisjaoskondade täpsem nimekiri on leitav veebiaadressilt tallinn.ee/est/valimised. Haabersti linnaosa Järveotsa lasteaed avas täna oma renoveeritud maja. Maja uues kuues oli väga oodatud. Uueks sai ka lasteaia õueala. Oli Järveotsa lasteaias suur rõõmupäev. Peale aasta jagu kestnud renoveerimistöid saab lasteaia pere nüüd taas vanas heas, kuid täieliku uuenduse läbinud hoones õppetööd jätkata. Mulle on nii vahva, kui ma tulen lasteaedas, siis mina saan mängida sõpradega. Rõõm on täiesti sõnadesse panematu, et me oleme seda pikka aega oodanud. Siin viimased nädalad juba hakkasid vanemad kirjutama ka, et millal saab lasteaeda avada. Ja nüüd see õige hetk on juustunud ja
lapsed saavad ilusasti oma lasteaeda. Meil on lastel sportimiseks spordisaal ja lasteköök. Need on kaks kõige uuenduslikumat asja. Et bassein oli meil varem olemas, aga nüüd sai uuendatud basseinis süsteeme. Nüüdses saab lasteaias kaasaegse helitehnikaga kontserte anda, milleks soojal ajal võib kasutada ka uut välilava. Õuealal saavad oma koha kasvuhoone ja taimede kasvukastid. Õuesõpet saab korraldada uutes paviljonides. Meie eesmärk on see, et lapsed saaksid kindlasti endale paremaid kaasaegsemaid tingimusi, et need vanad hooned, mis olid ehitatud 30, 40, 50 aastat tagasi, võib-olla enam ei vasta eelkõige funksionaalselt tänase päeva nõuetele. Tähelepanu on pööratud ka taastuvenergia kasutamisele. Lasteaia katusel on päikesepaneelid. Tervikrenoveerimise läbinud lasteaed on mõeldud 11 rühmale, neist kaks tasandusrühmad erivajadustega laste toetamiseks. Tänapäeva inimese elus on ühe olulisemal kohal järjepidev elukestev õppe. Äsja lõppenud täiskasvanud õppija nädalal tõsteti esile ka digiõppe edulugude loojaid ja seal osalejaid. Miks peaks täiskasvanud inimene, kel koolid ja ehk isegi ülikoolid ammu lõpetatud ka aastal 2021 ikka veel õppima? See on küsimus, millele aasta parimateks õppijateks ja koolitajateks valitud inimesed oskavad inspireerivalt vastata. Sest muidu sa jääd paigale seisma ja kõik teised lähevad eest ära. Selline enda vormis hoidmine võib olla lihtsalt füüsilisele ka vaimselt on hästi oluline tänapäeva maailmas. Täiendav koolitus on hea sellepärast, et see hoiab elusana ja hoiab pidevas liikumises. Mida rohkem oskuseid omadusi, on seda parem töö, on seda parem. Sul on tegelikult endal ja sa ühiskonnale saad ka palju rohkem anda. Oktoobri teisel nädalal tähistatakse Tallinnas juba rohkem kui 20 aastat täiskasvanud õppija nädala. Sel puhul jagati ka käesoleval aastal parimatest parimatele tunnustust. Täna anti Jaan Poska majas üle aasta auhinnad Tallinna parimale aasta õppijale, koolitajale, kõige õppijasõbralikumale ettevõttele ja auhinnatud sai ka aasta koolitustegu, milleks osutus Tallinna keskraamatukogus toimuv eakate digipädevuse koolituskursus. Kõige rohkem muidugi läheb vaja üldse neid baasteadmisi, kuidas internet ja erinevad võimalused toimivad. Ehk siis infootsing on see kõige põhiline. Ja kui see on juba selge, siis saab edasi vaadata, liikuda muidugi praegu väga oluliste e-teenuste juurde, samuti kuidas üldse näiteks Tallinna keskraamatukogu teenuseid kasutada veebis. Elukestev õppe ja täiskasvanud õppija on tänase päeva märksõnad. Täiskasvanud õppija nädal aitab seda meelde tuletada. Elukestvad õppijad ja koolitajad aga annavad parima, et inspireerida kõiki täiskasvanuid taas õppima asuma ja ellu seeläbi uusi värve ja kogemusi tooma. Lähipäevil on jätkuvalt mahe sügisilm. Vaatame üle täpsema ilmaennustuse. Eeloleval ööl on pilves selgimistega olulise sajuta ilm puhub muutliku suunaga tuul 1-5 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Homme päeval on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma, puhub loode ja põhjatuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-9 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm, võib veidi vihma sadada ja on udu. Õhutemperatuur on 1-4 kraadi. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Hommikul püsib udu, õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Reede öösel pilvisus tiheneb ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 5-8 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm ning võib vihma sadada. Õhutemperatuur on 10-11 kraadi. Tänaseks on Tallinna uudised vaadatud. Kohtumiseni taas homme samal ajal. Ilusat sügisõhtu jätku!